Мен мына жақта балапандар, күтті қандай балапандар не істеп жатыр? Басып атқан тауықтар не істеп жатыр? Бисмилла деп қарайық. Мына тұрып кетіпті мына жерден. Балапандар. Күтті балапандар қайда екен? Деп мына жерде екеуі басып атқан жатыр. Мына жерде кешегі үйден шыққан үшеуі. Ей, төлеспендер, бұларды төлесе отыр. Үйден шыққан үш балапан мына жерде тұр. Мына шығып кетті ғой да, баспай. Ха? Болды ма екен? Е. Лақтаймыз енді. Тұрамыз, мен ердің кергесін лақтырамыз. Ар жағында да қабар бар ма? Қараңды. Жатыр ғой, тым тұрсыз. Жатай берсін, тым. Шыққан жоқ па ештеңе? Жоқ. Жоқ. Тым жоқ. Мына үшеуі бөлек қой да, кеше үй жоқ, үйден шыққан. А, бес балапан мен ау. Мына бес балапан мен. Бәрі осында балапан ғой, үшеуі де, а, бесеуі де бәрі. Сегізі ма негізі? Иә. Тоғызы біреу өліп қалды ғой. Иә. Біреу өліп қалды, сосын біреу суға кетіп өлді, біреу кешен жүрді. Он болды. Он балапан болды ғой. Он балапан болды. Тамақ суларын ішіп отыр ма екен? Ішіп қоймады ма? Жеп пе? Мына құттай балапандар жей ала ма екен? Құттай салып қой мен. Сарт деген салып қой мен. Сарт деген жем бар ішінде. А, уақ уақ па? Не бар? Сарт деген. Соны жейді де? Иә, олар сол. Ана да жейді, мына да жейді. Аш емес тоқ ол. Табағы тоқ. Ана жерде жұмыртқаларды жинап алатын не? Көрдің ба қай жерде екенін жатыр ғой. Мына жерде біреу анша. Ананың артында біреу жатыр. Үшеу жатыр. Ана фанердің артында біреу жатыр. Иә, мұрды үшеу төртеу жатыр. Мына жерде төртеу жатыр. Алып алайын. Мына қайда жүр? Ей, жоқ, қолым жетеді, міне алдым. Міне алдым. Мен тұра аламын ба? Мына сөйтіп. Көрсеттің бе? Міне бір жұмыртқа. Төрт жұмыртқа. Ана жерде біреуі бар. Қатын бар ма? Шемін қылады ішін алып кеткен. Бір үйден ұстапсын. Не, вообщем, бес жұмыртқа шықты. Бүлдікке. Не өрінде жемді жемейді сап тұр. Мынаның жемі ғой. Не, ашты ғой, ашты. Оны жемейтін болып тұр ғой. Тұра бер, жеді әнекі бір тұрай жеп тұр. Жеді ма? Шықы-шықы жейді ғой. Бәрі таусылмайды. Қарындар тоқ сияқты, көп тамаққа қарамай тұр ғой. Тоқ, жемі салып отыр бәрі. Кішігім тамақ жеп жатыр. Бізде екі әтеш бар ғой, мына қызыл әтеш. Бәріне күн бермейтінде сол әтешті, қызыл әтешті біреуге беріп жіберейін жатырмыз. Подарить етіп беріп жібереміз. Бір әтеш жарайтын сияқты. Сосын сен ақ әтеш, сен қаласың жалғыз өзің гавар болып. Ақ әтеш бересің ба, қызылды бересің ба? Күнді беремін. Е, қызылды. Қайсы? А, мынау ақта тиеді ғой негізі. Тауыққа тимей ма ол? Ақ бірақ қызылға тетті. Сырқа шыққан. Үлкен біреу өлтіріп сау қалды. Тістеліп пісіріп. Қайсы қызыл ма? Қызыла бір екі тауық. Бір шыға тауық сау. Ана қуып барады, қашып барады анау. Үсті аяғын табап табап сай. Мә. Басын сөйті аяғын табай. Кетесің сен басқа үйге. Сен бер жіберейін деп жатырмық, білесің ба? Сені бер жіберейін деп жатырмық, сені бер жібереміз. Тентек болғасын. Тентексің сен. Та, тауықтар басып басып. Не тезің сен тауықтарға? Бір тауық, а, бір әтеш жарайды ғой бізге тауыққа. Ал, достар, тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Бес жұмыртқа мен үйге барам. Қазір тағы бір жерге кетейін деп тұрмын. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Тағы да біздің екінші каналымыз бар. Мына жерде ссылкаға басып қарауларыңызға болады. Подписка жасап қойыңыздар оған да. Барлықтарыңа аман болыңыздар. Пока.